Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Паян пирӗн пата хӑнана Йӗпреҫ районӗнчи Путинке ялӗнчен Дина Трякова алӑ ӑсти килсе ҫитрӗ. Сывлӑх сунатӑп, Дина. Сывлӑх сунатӑп, Марина Федоровна тата телекуравҫӑсем. Дина, халь паян ялтан килтӗн эс, хулара ҫӗр каҫман, ҫапла вӗт, ир тӑма юрататӑн курӑнать. Мӗншӗн тесессӗн иртерен ал ӗҫсемпе те ларма тӑрӑшатӑп. Паянхи ҫул инҫе ҫул тесе ирех тӑмалла пулчӗ, анчах та питӗ такӑр ҫул пулчӗ, питӗ лайӑх килсе ҫитрӗм сирӗн пата. Ир тӑракан кайӑк тутӑ пулать тет ҫав. Ҫапла пулас. Ял ҫыннишӗн уйрӑмах ҫапла вӗт. Чӑнах та, мӗншӗн тесессӗн ялта пурӑнса кашни хӑйне май ӗҫӗсем те пур. Хам ал ӗҫсемпе ӗҫленӗ май ӗнтӗ ирсерен те каҫсерен вӑхӑчӗ мӗнле ҫитнӗ май ҫавӑн пек ларма тӑрӑшап та ҫавӑн пек ирсерен тӑрсассӑн тата лайӑх хама туйса илетӗп. Дина, тӳрӗпе каласассӑн, паян эп сире пӗрремӗш хут куртӑм. Сирӗн ҫинчен ним те пӗлместӗп. Ҫавӑнпа та каласа парӑр-ха пире, телекуравҫӑсене, хӑвӑр ҫинчен. Ялта пурӑнса, ҫемьеленсе, ачапчӑлланса, ҫапла вӗт, ҫакӑн пек ӗҫсемпе мӗнле ларма пулать-ха? Кил хуҫалӑхӗ, выльӑх-чӗрлӗхӗ те пур-тӑр. Ҫапла. Эпӗ Пучинкери культура ҫуртӗнче культйӗркелӳҫӗ пулса ӗҫлетӗп. Унта ҫамрӑксемпе ӗҫлетӗм те, вӗсемпе культура шайӗнче хутшӑнатпӑр тӗрлӗрен мероприятисене, спорт енӗсем те хутшӑнасси пулать, форумсенче хутшӑнса тӑратпӑр. Тата ҫавӑн пекех Пучинкери культура ҫуртӗнче пӗлтӗр чӳк уйӑхӗнче хамӑн кружока та йӗркелесе ятӑм. Вӑл ҫыхӑнтартӑм ӑна ӗнтӗ чӑваш тӗррин кунне халалласа ҫав куналла уҫса ятӑм ӗнтӗ. Вара, паллах, унта ман кӗҫӗнтерех ачасем ҫӳреҫҫӗ. Пилӗк-ултӑ ача ҫӳрет. Тӗрлеме чӑваш тӗррин ҫӗввисене вӗренеҫҫӗ ӗнтӗ ҫапла? Ҫапла, чӑваш тӗррин тӗррисене мӗншӗн тесессӗн мӗн пӗчӗкренех вӗренсе пырас килет. Манпа пӗрле пӗчӗк утӑмсем манпа пӗрлех туса пыччӑр-ха тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен хӑйсен интереслӗхӗ пурри туйӑнать, вӗсен чӑтӑмлӑхӗ те пур тӗрӗ тӗрлесе ларасси питӗ вӗсене килӗшет. Чӑваш ҫӗвви ӗнтӗ вӑл кӑткӑс. Пӗлекенсем калама пултараҫҫӗ, ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӑл чӑваш алфавичӗ пек хӑйне евӗрлӗ, ҫапла вӗт? Кунта сирӗн ҫук-и? Ак-ҫке, сӗтел ҫинчех ҫав ҫӗвӗсем тӗрлӗ енлӗхӗ, ҫапла вӗт? Акӑ, унӑн алфавичӗ. Мӗнле кӑна ҫӗвӗ ҫук кунта, йӑлтах. Ҫапла питӗ илемлӗ. 30 ытла эп пӗлнӗ тӑрӑх. Чӑнах та вӗсем питӗ нумай йышлӑ. Вӗсене ӗнтӗ хӑйне май ҫӑмӑл тӗрлеме пулать тесе калаймастӑн. Ун хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ те пур, хӑйӗн йывӑрлӑхӗ те пур. Мӗнле калас та, хӑйне май пӗчӗккӗн ӗҫлесе пырсассӑн питӗ илемлӗ курӑнса тӑрать чӑваш тӗрри. Путинке ялне эпӗ пӗрре мар кайса курнӑ. Вӗсем ҫакӑн пек халь Дина мӗнле тумланнӑ, ҫавӑн пекех чӑваш тумӗпе ҫуралнӑн туйӑнаҫҫӗ. Вӗсене эп мӗншӗн тесен урӑхла курман та. Пурте сан йышши ӗҫчен те маттур, чӑваш ӗҫӗ туса пурӑнаҫҫӗ унта. Е ҫапах та килте ҫеҫ мар, ятарласа таҫта кайса вӗренмелле ҫак ӑсталӑха. Ҫапла питӗ тӗрӗс калатӑр. Пучинке ҫыннисем чӑннипех каласассӑн питӗ маттур та хастар ҫынсем. Тӗрлӗрен конкурссене те хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш кӗписене пӗр кашни кунах тӑхӑннӑ тесессӗн те юрать, мӗншӗн тесессӗн культурӑпа ҫыхӑннӑ ҫынсем эпир чӑнах та тӗрлӗрен конкурссене хутшӑнса хамӑра кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Паллах, ку ҫи-пуҫсене хатӗрлеме мӗншӗн тытӑннӑ-ши эпӗ? Мӗншӗн тесессӗн хам культурӑра ӗҫлеме тытӑннӑранпа 13-мӗш ҫулта ӗҫлеме тытӑнтӑм. Хутшӑннӑ май ӑнланса илтӗм, мана ку ҫи-пуҫсем кирлӗ-ха тесе. Мӗншӗн тесессӗн хутшӑнан та ҫынсенчен илесех те килмест, хӑвӑн пулсассӑн тата лайӑхрах вӗт-ха. Мӗншӗн тесессӗн ҫыннӑн ӗҫӗсене курни вӑл тата урӑхла курӑнать. Тӗрӗсрех тума вӗренес-ха тесен те культура институтне вӗренме кӗтӗм. Малтан ӗнтӗ, малтан шкулта сире ҫак ӑсталӑха никам та вӗрентмен. Никам та вӗрентмен. Паллах, ку бисер ӗҫӗсем ӗнтӗ вӗсем ман тытӑнчӗҫ ҫав культура институтне вӗренме кӗртессӗн. Пӗрремӗш ҫултанах, пӗрремӗш курсранах, епӗнте вунӑ ҫулта вӗренме кӗртессӗн Казимби мана вӗрентрӗ ҫи-пуҫсене Воронова Зинаида Ивановна. Ӑна чӑнах та питӗ пысӑк тав, мӗншӗн тесессӗн питӗ тӗплӗн ӑнлантарса, питӗ лайӑх кӑмӑлсене уҫса ярса эп хамах малалла тапранса карӑм. Пӗрремӗш ӗҫсенчен 2016 ҫулта эп хатӗрлерӗм ак ҫакӑн пек масмак. Ку пӗрремӗш алӑ ӗҫӗнче вӑл ман. Паллах, кунӑн уйрӑмлӑхӗ курӑнса тӑрать, мӗншӗн тесессӗн хӑвӑртрах тума тӑрӑшнӑ пулин те тесе шутлатӑп. Ун пекех питех илемлех те пулайман пуль. Хальхи ӗҫсемпе танлаштарсассӑн, паллах, уйрӑмлӑхӗ пур. А кунта акӑ хальхи ӗҫсем пулин Хальхи ӗҫсем. Виҫӗ масмак выртать ку енче. Ҫапла, вӗсем хальхи ӗҫсем урӑх евӗрлӗ курӑнса тӑраҫҫӗ. Тенкӗсем те хутӑштарнӑ унта. Хушпусене танлаштарсан та хальхипе малтантарах тунӑ хушпусем вӗсен те уйрӑмлӑхӗсем курӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫапла кунта кӑтартса хӑварма пулать тухья. Тухья ку пӗрремӗш ал ӗҫӗсенчен те вӑл манӑн, ку хушпусенчен, ку тепӗр ал ӗҫӗсенчен. Вара Кӑсене тума тытӑннӑ хыҫҫӑн хама валли веҫех хатӗрлесе пӗтертӗм те хамӑн хӗрача валли те, тухья та, мӑчӑххи те, масмак та веҫех ача валли хатӗрлерӗм. Ачӑр миҫере? Ача манӑн вуннӑра, тӑваттӑмӗш класа ҫӳрет. Вӑл та тӗрлӗрен конкурссене хутшӑнма тӑрӑшать. Вара ҫав конкурссене хутшӑннӑ чухне ак ҫак ҫыпӑҫсене тӑхӑнать, масмакне ҫыхкаласа ярать, мӑчӑххисене ҫыхать. Вара чӑнах та питӗ илемлӗ чӑваш пики пек курӑнса тӑрать. Пӗр ача-и вара сирӗн? Манӑн икӗ ача. Аслӑ хӗр Дарина ятлӑ, Тепри ывӑл пуль. Демьян ятлӑ. Вара ӗнтӗ пӗчӗкрен ачасене те ҫак ӑсталӑха вӗрентетӗр ӗнтӗ. Вӗсем хӑйсем те ҫыпҫӑнаҫ пуль-ха ҫумне, кӑсӑкланаҫ пуль. Ҫапла хамӑн ачапа илтессӗнех хамӑн пӳлӗмре хатӗрлесе ларнӑ чухне ман пата килкелесе пӑккаласа ларатчӗ, юнашар ларатчӗ те интересленсе ларатчӗ. Вара чӑнах та пӗр кун вӑл тытрӗ йӗппе ҫип, пӗрле ларса пӑхас терӗ. Чӑнах та пӗрле ларса бисерне те тытса пӑхрӗ, бисерпа та кӑштах ун пулкалать. Вара ҫавӑн пекех тӗрӗпе те пӗчӗккӗн лара пуҫларӗ. Ҫавна пула ӗнтӗ ҫав вӑл интерес кӗрсе карӗ манӑн. Ҫавна клубрах уҫсах ярас-ха тесе. Ҫав ӳсӗмри ачасем валли шӑпах культура ҫуртӗнче уҫас тенӗ те ӗнтӗ. Ҫапла, аха. Вара уҫса янӑ хыҫҫӑн ачасем хастарлансах хутшӑнаҫҫӗ. Халь унта ман ку эрнере тата ҫӗнӗ ачасем килеҫҫӗ. Вӑл мана хавхалантарать, мӗншӗн тесессӗн хутшӑнса пынӑ ачасем вӗсем питӗ аван тесе шутлатӑп. Питӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса пырать тесе шутлатӑп. Питӗ пӗлес килет, ҫак вӗт шӑрҫисене, тенкисене ӑҫтан тупса ҫитеретӗр-ха? Ку тенкисем кӑна кӑлараҫҫӗ, кӑлараканӗ Балтаев Николай Михайлович, хам вӗрентекен преподаватель ӗнтӗ вӑл. Ун патӗнчен илсе тӑратӑп, кашнинчех вӗсем патӗнче илсе тӑратӑп ӗнтӗ. Вара тенкӗсем хыҫҫӑн те бисерӗсене те хӑш чухне заказ тӑвасси пулать, хӑш чухне кунта Шупашкара килсе илесси те пулать тӗрлӗрен. Вара эсир ялта культура ҫуртӗнче ҫак пӗчӗк ушкӑна ачасен кружокне йӗркелесе янӑ та-ха, каласа хӑвартӑр. Карта тӗрлеме те хутшӑнман-и апла эсир пӗлтӗр? Тӗрӗ кунӗнче. Ҫапла тӗрӗс калатӑр. 2020 ҫулта чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пӗрремӗш хут Чӑваш тӗррин кунне халалларӗҫ. Унта республикӑра иртекен акци пулчӗ «Сурпан пӗрле». Унта та хутшӑнма май килчӗ. Ун хыҫҫӑнах ҫавна ӗнтӗ тата малалла тӑрҫҫӗ ҫав акцине. Ҫав акци тӑсӑлчӗ 2021 ҫулта та. Унта акци вӑл пулчӗ чӑваш тӗррине картӑпа, картӑна тӗрлесе кӑтартасси ӗнтӗ. Паллах, унта чылай мастер хутшӑнчӗ, хутшӑнчӗҫ. 31 мастер хутшӑнчӗ. Ҫав акци тӑсӑлчӗ пурӗпӗрле 155 куна. Тата хӑй тӗрленӗ кунӗ 83 куна тӑсӑлчӗ. 83 куна тӗрлесе пӗтернӗ хыҫҫӑн, паллах, ӑна ытти районсенчен веҫех пухса паха тӗрӗ пӗрлештерсе 26-мӗшӗнче, чугун 26-мӗшӗнче кӑтартрӗ пӗтӗм чӑваш халӑхне. Ҫавӑн чухлӗ куна тӑсӑлчӗ тесе калатӑр та-ха ӗнтӗ. Куна кӑна мар пуль, каҫа та пуль, ҫӗр ҫывӑрман каҫсем те пулчӗҫ пуль. Ҫын пек каласассӑн та юрать пуль, мӗншӗн тесессӗн вӑхӑчӗсем хама илсессӗн сахалтарах та ҫитнӗ пек туйӑнчӗ. Анчах та ӗлкӗрсе пытӑмӑр, вӑхӑтрах веҫех парса ӗлкӗртӗмӗр Шупашкара. Шупашкара ҫитернӗ ҫын паха тӗрӗ малалла ӗҫлерӗ. Кӑҫал ӗнтӗ эпир чӑваш тӗррин кунне виҫҫӗмӗш хут уявлӑпӑр чӳк уйӑхӗнче ҫапла вӗт, ун валли те хатӗрленетӗр-и-ха? Кӑҫал мӗнле те пулин проект уҫӑлса каять пуль тесе шутлатӑп. Акцисем ҫавӑн пекех пыраҫҫӗ малалла тесе шутлатӑп. Ҫавӑнта хутшӑнас кӑмӑлсем паллах пур. Ку вара чӑваш тӗрри мана мӗншӗн кӑсӑкланса кайни питӗ хӑйне май хама та интереслӗ. Мӗншӗн тесен пиллӗкмӗш курса ҫитсессӗн культура институтӗнче диплом ӗҫӗсене суйламалла-ҫке. Мӗнпе-ши ҫыхӑнтарас-ши тесе шутларӑм. Пиллӗкмӗш курса ҫитсессӗн пирӗн чӑваш тӗррин дисциплини пулчӗ. Унта вӗрентекенӗ пулчӗ Васильева Раиса Михайловна. Вӑл чӑнах та мӗнле чӑваш тӗррине кӑтартрӗ, ҫын пек юратса, кӑмӑлласа кайрӑм чӑнах та. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн шутласа илтӗм, диплом ӗҫне чӑваш тӗррипе ҫыхӑнтарап тесе. Диплом ӗҫне паллах эп ҫыхӑнтартӑм. Сӗтелӗ ҫитти валли хатӗрлерӗм ҫимӗк пӗчӗк сӗтел ҫитти. Паллах, ун хушни, унпа пӗрле хушшӑм салфеткӑсем, пӗчӗк салфеткӑсем. Ҫавӑн пек ӗнтӗ диплом ӗҫӗ пулса тӑчӗ те. Тата малалла кӑсӑкланса кайнипе конкурссене хутшӑнса пӑхас-ха терӗм. 2021 ҫулта хутшӑнса пӑхрӑм республикӑра иртекен конкурса «Туризм сувенирӗ». Унта 33 мастер хутшӑнчӗ. 33 мастер хушшинче палӑртса хӑварчӗҫ 12 ҫӗнтерӳҫӗпе. Вӑл Раҫҫейпе-и? Республикӑра. е республикӑра? Республикӑра иртекен конкурс пулчӗ. Паллах, ҫавӑнта хутшӑнма хамӑн питӗ кӑмӑллӑ пуррипе ӗнтӗ хутшӑнса пӑхас-ха терӗм. Ҫӗнтереп тесе пӗртте шутламан, паллах. Анчах та мӗнле хамӑн хушама та куртӑм, чӑннипех савӑнса карӑм. Ҫӗнтерӳҫӗсем хушшинче. Ҫӗнтерӳсем хушшинче. Хамӑн ӗҫсенчен те вӑл ак ҫакӑ тӗрре кӑтартрӑм. Хӑйне май питӗ интереслӗ ҫыхӑнтартӑм ӑна чӑваш хӗрӗпе чӑваш каччи Нарспипе Сетнер. Аҫапа ама теме пулать ӗнтӗ, тӗнче тытӑмӗ. Вара ку конкурса кӑна тӑратнӑ хыҫҫӑн Ку ҫӗнтерӳҫӗсем, вӗсем, мӗнле калас та хӑйсене май путевка илчӗ тесессӗн те юрать, Мускава каймалла пулчӗ выставкӑна. Унта пирӗн пилӗк-ултӑ хушши, пилӗк-ултӑ кун хушши иртрӗ вӑл ҫав выставка. Хӗллехи юмах 2021 ҫул ятпа пулчӗ. Паллах, питӗ килӗшрӗ. Унта тӗрлӗ мастерсем, тӗрлӗ регионтан, каҫтан кӑна килсе ҫитмен-ши, питӗ кӑмӑллӑ мастерсем, тӗрлӗрен мастер-классем те кӑтартаҫҫӗ. хамӑра питӗ килӗшрӗ. Хама валли питӗ нумай пуҫтар мӗнле калас та питӗ нумай ӑстӑнлӑх пӗлӳ илтӗм тесессӗн те юрать, мӗншӗн тесессӗн мана тата малалла тапранса тапрантарса ярать ҫав ҫынсен ӗҫӗсем те, мастерсен ӗҫӗсем те питӗ савӑнтарчӗҫ. Хушпу, тухья ӑсталасси уйрӑм маҫтӑрлӑх. Тӗрлессинчен уйрӑларах тӑрать ӗнтӗ вӑл, паллах ӗнтӗ. Ку кӑсӑклӑх хӑҫан пуҫланчӗ? Хушпупа ӗнтӗ вӑл, паллах, пӗрремӗш ӗҫе каласа хӑвартӑм сире масмак тесе ӗнтӗ. Хама валли хатӗрлес патех тесе шутларӑм. Мӗнле вӑл качча кайнӑ хӗрарӑмӑн пулмалла чӑваш тумӗ те чӑваш ҫи-пуҫӗ те пулмалла тесе хатӗрлерӗм. Паллах, вара тытӑнтӑм те вӗрентекене чӗмекех Зинаида Ивановнӑпа калаҫса килӗшсе вӑл тӗплӗн ӑнлантарса ҫемье карӑм та ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн унӑн алли-ури чӑнах та питӗ ӑнлантарса пама питӗ ҫыпӑҫуллӑ унӑн. Питӗ хӑвӑрт мӗнле калас та лайӑх ӑнлантарса хӑв та хӑвӑрт ҫӗкленсе каятӑн, ӗҫне те хӑвӑртах туса пӗтеретӗн. Ҫавӑнпа ӗнтӗ тапранас терӗм хушпусем тума, ҫавӑн пекех тухьясем тума. Тата вӗсем ман кун пек хатӗрлесе хунӑ хыҫҫӑн интернет уҫлӑхне те кӑларса пӑхас-ха терӗм. Унта кӑларнӑ хыҫҫӑн, паллах, ҫынсем кӑсӑклана пуҫларӗҫ. Вӗсене питӗ кӑмӑллӑ ак ҫак ҫи-пуҫсем заказ тума тытӑнчӗҫ. Заказсем манӑн ҫитрӗҫ. Мускав территоринелле те ҫитрӗ, Шупашкарта та пур вӗсем, Канашра та пур. Тата ҫын пек чи пысӑк мӗн тесе калас килет, чи пысӑк хамӑншӑн, наверное, хамӑншӑн ҫитӗнӳ тесессӗн те юрать пуль. Вӑл ман чи инҫете ҫитрӗ. Ӑҫта? Чикӗ леш енне карӗ манӑн хушпу. Мана вӑл питӗ савӑнтарчӗ. Унта пурӑнакан ватӑ ҫын. Чӑваш-и? Чӑваш. Кунтан чӑвашран тухса кайнӑ ӗнтӗ, качча кайнӑ та унта ӗнтӗ ҫемье ҫавӑрса ҫавӑнтах юлнӑ. Чӑваша вӑл килсе курман нумай-нумай ҫул. Вара вӗсен мӑнукӗсем хӑйӗн тӑван асаннӗшне саламлас тесе 80 ҫул тултармалла пулнӑ. Вӗсем ман урлӑ тухса куҫӗ-пуҫсене заказа турӗҫ. Вара асаннӗшсене вӗсем ҫитерчӗҫ мӑчӑххи тата хушпу, тата ҫавӑн пекех чӑваш кӗпи те. Питӗ вӗсем савӑнса карӗҫ, фотосем те ярса пачӗҫ. Хӑй асаннӗшӗ чун-чӗререн савнине. Хама та ҫитерчӗҫ. Ваттисем ҫапла-ха, вӗсем ас илсе, мӗнле калас, чунӗсем пӑлханаҫҫӗ, ҫапла вӗт, вӗсен ҫамрӑклӑхӗ вӑл. Хальхи яш-кӗрӗме мӗн тума кирлӗ? Ӑна тӑхӑнса ҫӳремеҫҫӗ вӗт-ха е фольклор ушкӑнӗсем нумай-и пирӗн? Чӑннипех каласассӑн ҫамрӑксене хам ҫамрӑк пулнипе пуль, хам йӗри-тавра куратӑп, ку чӑваш кӗписемпе тӑхӑнса масмаксене тӗллерӗ мероприятисене те. Анчах та, паллах, эсир калатӑр, ватӑрах ҫынсем вӗсен хӑйсен интереслӗхӗ. Ҫамрӑксен пирӗн тата урӑхларах ҫӗнетсе пырас килет, модӑна та ҫӗнетсе пырас килет пуль. Паллах, эпир кӑштах урӑхларах пӑхатпӑр пулсассӑн та ҫавна эпир малаллах тытса пыратпӑр тесе шутлатӑп. Ҫӗнетсе пыратпӑр пулсассӑн та илемлӗхне хӑваратпӑр, хамӑрпа пӗрлех малалла утсах пырать. Культура, паллах ӗнтӗ, вӑл пӗр вырӑнта тӑмасть, яланах аталанать, ҫапла пулмалла та. Анчах та ҫак халӑх, наци япалисене хатӗрленӗ чухне хӑйӗн тӗрӗслӗхӗ пур. Унран иртмелле мар, ҫӗнӗ йӑла кӑлармалла мар тенешкел ӗнтӗ. Халӑхра ҫапла калаҫҫӗ вӗт-ха. Ак сирӗн ҫине пӑхан-ха, хальхилле кӗпе тӑхӑннӑ, улача Улачана ҫывӑх тейӗпӗр, клеткӑллӑ, вӑл килӗшӳллӗ паллах халӑх капӑрлӑхӗпе ҫапла вӗт. Ҫак кӗпесене те хӑвӑрах хатӗрлетӗр, ҫӗлетӗр ӗнтӗ, ҫапла вӗт? Хамах хатӗрлени хатӗрлетӗп, анчах та вӗсене ҫӗлеместӗп. Хатӗрлесе хама валли мӗнле килӗшни май пакалатӑп та вӗсене эп заказ паратӑп. Хаман вӗсем кӗпесем чылаях, час-часах ҫӗнетсе тӑратӑп. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш кӗписӗр, наверное, чӑваш кӗписӗр, анчах та ман пӗрер кун та иртмест тесе шутлатӑп. Час-часах тӑхӑнасси пулать. Сире питӗ килӗшет вӑл чӑнах та. Тавтапуҫ пысӑкки. Тата ҫын пек каласа хӑварас килет, ку хушпусене тунӑ май хӑйсен интересли, хӑйсен тӗрӗс евӗрӗ те пур хатӗрлесси. Эсир тӗрӗсех каларӑр. Вӗсенчен айккинелле пӑрӑнмалла мар. Вӗсен хӑйсен тӗсӗсем пур вӗт-ха. Паллах, ҫынсене хӑш-пӗрисене куран та тӗсӗсене кӑштах уйрӑмлӑхӗсем туйӑнса тӑрать. Вара Воронова Зинаида Ивановна вӑл чӑн тӗрӗсле тӑвать. Тӗссене тӗрӗс илет. Вӑл яланах калать пирӗн пилӗк тӗсе илме тӑрӑшас тесе калать. Паллах ӗнтӗ вӑл сарӑ пирӗн, шурӑ, симӗс, кӑвак, хӗрлӗ, хура. Ҫав тӗссене пӑхӑнма тӑрӑшас. Вӗсен пӗлтерӗшӗ пур та-ха ӗнтӗ, ҫапла вӗт? Эрешсен кӑна мар, тӗссен те пӗлтерӗшӗ пур. Ҫапла. Чӑваш тӗрри ҫинче те, кунта бисерпа хатӗрленӗ ҫипуҫсем ҫинче те ҫавӑн пекех ҫавсене пӑхӑнма тӑрӑшас пать. Паян ӗнтӗ эпир мӗн ӗҫпе пурӑнатпӑр, йӑлтах интернет уҫлӑхӗнче кӑтартатпӑр. Кашнийӗшӗ хӑйӗн ӗҫне мӗнле кӑсӑклӑхпа пурӑннине ҫапла вӗт. Пӗлес килет, ҫав сирӗн ӗҫсене пӑхакан, унпа интересленекен нумай-ши? Шучӗ миҫе? Ку питӗ кӑсӑклӑ ыйту, мӗншӗн тесессӗн Инстаграмра та, ВКонтакте те, Одноклассники те, анчах тата та ТикТок. Ҫав ТикТок тата вӑйлӑ ӗҫлесе карӗ тесессӗн те юрать. Унта эпӗ икӗ ҫул патнелле кӑна ак ҫак ҫипуҫсене пӗчӗккӗн ларта пуҫларӑм. Унта кӑсӑкланакансем пачах та питӗ нумай, питӗ нумай инҫетрен ҫырса яраҫҫӗ, хавхаланса ҫырса яраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн чӑвашлӑх пурӑнать-ха, чӑваш малалла тӑсӑлать-ха, чӑваш малалла упранать-ха тесе ҫыраҫҫӗ. Питӗ савӑнтарать ҫын пек ҫырусем. Унта манӑн чӑнах та ҫынсем питӗ нумай кӗрсе пӑхаҫҫӗ. Дина, халь сирӗн пултарулӑхпа кӗскен кӑна телекуравҫӑсене паллаштарас тесе кӑштах анлӑрах ӗнтӗ. Эпӗ халӗ сюжет пӑхма сӗнесшӗн. Ӑна пирӗн корреспондент Алиса Александрова хатӗрленӗ. Пӗрле пӑхса илер-ха юрать-и? Интернет самани пире тӗлӗнмелле майсем уҫса парать. Тӗнчен кирек хӑш кӗтесӗнче пурӑнакан ҫынпа паллашма, туслашма пулать. Хутшӑнмасассӑн та унӑн кун-ҫулне, вӑл мӗнпе кӑсӑкланнине, вӑхӑтне мӗнле ирттерме кӑмӑлланине сӑнаса тӑма май пур. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче пурӑнакан Дина Тряковӑн социаллӑ тытӑмри страницине те асӑрхамасӑр иртме ҫук. Унӑн аккаунтне чӑваш тӗрри-эрешӗ, Хӑй аллипе ӑсталакан капӑрлӑх хатӗрӗсем илем кӳреҫҫӗ. Ҫавӑнтах ҫул ҫӳреме юратни, хурӑнташӗсемпе ҫыхӑнӑва татмасӑр пурӑнни, ялти обществӑлла ӗҫрен юлманни, пӗртӑванӗсемпе пӗр-пӗриншӗн ҫирӗп тӗрев пулни сисӗнет. Тата Динӑн тунсӑхласа ларма пӗр вӑхӑт та ҫук. Ҫавӑнпа та Йӗпреҫ районӗн туристсемшӗн кӑсӑклӑ пулма пултаракан вырӑнӗсем хӑйне евӗрлӗхӗ, пултаруллӑ ҫыннисем ҫинчен кӑларӑм ӳкерес умӗн унӑн кун йӗркинче хам валли самай маларах вырӑн йышӑнса хутӑм. Йӗпреҫри уҫӑ тӳпе айӗнчи музейра тӗл пулма калаҫса татӑлтӑмӑр. Унччен районти спортсменсем ГТО нормине епле панине хаклама ӗлкӗрнӗ вӑл. Эпир вырӑна ҫитнӗ ҫӗре хӑй тӗрӗ ӑсталӑхне хӑнӑхтаракан ачасемпе урок пуҫланӑ. Дина Анатольевна лӑпкӑн калаҫать, тӗплӗн ӑнлантарать, тӗрӗри тӗссен килӗшӗвне тупма пулӑшать. Йӗппе-ҫиппе хӑнӑхман алла та часах тӗрлес меслете хӑнӑхтарать. Йывӑрах мар пулсан хамӑн та халь тытса туса пӑхас килет ӗнтӗ тӗррине. Айтӑр килӗр, ларӑр, сире кӑтартап мӗнлерех ӗҫлемеллине, мӗнлерех пуҫласа ямаллине. Акӑ пӑхӑр. Кунта веҫех шутласа тумалла ӗҫе. Куратӑр-и? Кунта аялтан анса кайнӑ тата юнашар. Юнашар тӑраканни халӗ ҫӳлелле хӑпартса ярап. Акӑ. Ак ҫак тире антарап. Ҫавӑн пекех аяла кӗртместӗп ак ҫак тире. Унпа юнашар. Туртса илесен те лайӑхрах. Хӑнӑхмалла. Халӗ. Ҫакӑ. Тӳрех пулмасть. Ал хӑнӑхман, тӳрех пулмасть. Акӑ юнашар, юнашар. Ак пулмасть. Чӑнах та пулмасть. Акӑ, Ал хӑнӑхман вӗт, ал хӑнӑхман. Ҫавтӑрса распать. Ҫавтӑрса мана, тӑрса кӑлармалла. Ну, ӗнтӗ кунта музее ӗҫне килсе ҫӳреҫҫӗ, эсир ӑсталӑх класӗсем ирттеретӗр, урокӗсем кӑсӑклансах хутшӑнаҫҫӗ ӗҫе? Хутшӑннипе каласассӑн та ачасене те питӗ интереслӗ, интересленсе ыйтаҫҫӗ, тӗрлӗрен ыйтусем те ҫуралаҫҫӗ вӗсен. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе ӑсталӑх класӗ ирттернӗ хыҫҫӑн Васкаса хӗрӗпе Канаша ташӑ кружокне тухса кайрӗ Дина Трякова. Кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, ӗҫре типтерлӗ, Шупашкартан аякри Йӗпреҫ районӗнче пурӑннипе-ши чӑвашла таса калаҫать. Тата хӑҫан тӗл пулӑпӑр-ши тесе шутламалли ҫук. Вӑл кашни чӑваш уявӗнче темелле. Дина хӑйӗн тӗррисемпе, капӑрлӑх хатӗрӗсемпе тӑван районӗнчи уявсене кӑна мар, республика, Раҫҫей шайӗнчи пысӑк ӗҫ-пуҫа илем кӳрет. Ӗнер Йӗпреҫри юсанса ҫӗнелнӗ библиотекӑна уҫнӑ ҫӗрте курнӑҫнӑччӗ, паян вара хӑй тӗп хулана вӗҫтерсе ҫитнӗ. Ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен правительствин пайташӗ пулнӑ май пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗ пирки хӗрарӑмсен канашӗн ларӑвӗнче каласа парать. Вӑл ҫемье вучахӗн управҫи те, ал ӗҫ ӑсти те, вӗрентекен те, общество ӗҫӗнчи хастар та, спортсмен та, пӗр сӑмахпа, чӑвашлӑхшӑн, тӑван культурӑшӑн ҫунакан ҫын. Ҫакӑн пек сюжет. Халь ӗнтӗ, Дина, эсир хӑвӑр та дипломлӑ вӗрентекен те-ха ӗнтӗ. Эппин, тӗрлӗ ҫӗре маҫтӑрлӑх сехечӗсем ирттерме ҫӳретӗрех пуль, ыйтаҫҫӗ-и? Ҫапла чӑннипех каласассӑн, ку мастер-класс хама та питӗ кӑсӑклантарать. Мӗншӗн тесессӗн практика вӑхӑтӗнче эп ачасемпе ӗҫлерӗм. Шкула хамӑр патра пучинкере ирттерес терӗм те ачасене хӑйсене интерес кӗрсе кайтӑр тесе аслӑ ҫынсемпе ӗҫлес мар терӗм. Паллах, практикӑна ачасенченех пуҫлас терӗм. Унта эпӗ пӗрремӗш практикине те, малтанхи ытти тата малалла практикӑсене те тӑрӑшшипе ачасемпе ҫыхӑнтартӑм. Ҫавӑн хыҫҫӑн ачасен кӑсӑкланса кӗрсе каясси чӑнах та курӑнса тӑчӗ. Вара ун хыҫҫӑн, паллах, диплом ал ҫине илнӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ тытӑнтӑм тӗрлӗрен мастер-классем ирттерме. Ялта та ирттеркелерӗм. Ҫавӑн пекех ыйта пуҫларӗҫ садиксенче те. Хӑвӑр районта ӗнтӗ? Район, хамӑр Йӗпреҫ районӗнче те. Тата ҫавӑн пекех интересленсе кӗрсе карӗ Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗлтӗр 2021 ҫулта кунта та килсе карӑм мастер-класа. Ачасем аслӑрах классем, саккӑр тӑххӑрмӗш класри ачасем пулчӗҫ. Вӗсене питӗ интереслӗ. Халӗ те ыйткаласах тӑраҫҫӗ, килӗр-ха тархасшӑн, кӑштах та пулин чӑваш тӗррине кӑтартса кӑтартсамччӗ тесе. Ҫавӑн пекех тепӗр эрнере манӑн тата тепӗр мастер-класс иртмелле Йӗпреҫ районӗнчех. Ӑна кӑштах хатӗрленме тытӑннӑ. Ҫавӑн пекех иртет вӑл пирӗн аслӑрах классенче. Тата ҫавӑн пекех хӑйсене май интерес кӗрсе кайнӑ аслӑ ҫынсем те ыйтаҫҫӗ. Хӑвӑр кружока ертсе пынӑ май аслӑ ҫынсемпе те уҫӑр-ха теҫҫӗ. Паллах, эп вӑхӑт ҫитернӗ май хальлӗхе кӗҫӗннисемпе кӑна. Ак шухӑшласа ларатӑп та, тухья, хушпу, калама ҫук паха, калама ҫук хаклӑ вӑл пирӗншӗн. Вӑл пирӗн культурӑна малалла тӑсаканни. Асаннесен, кукамайсен ӗҫне малалла тӑсни. Ҫамрӑк ачасемшӗн, хӗрачасемшӗн, арҫын ачасемшӗн мӗнле усӑллӑ пулма пултарать-ши ҫак эрешсем, тӗрӗсем, хальхи япаласем ҫине мӗнле куҫарма пулать-ши ӑна? Тӗрӗссипе каласассӑн... Фольклор кӑна мар вӗт-ха, юрӑ-ташӑ ҫеҫ мар. Пурнӑҫра, куллен ҫӳреме. Тӗрӗссипе каласассӑн, аку ылтӑн алӑ. тесе кӑларнӑ, йӗркелесе янӑ кружока ӗнтӗ мӗнле ҫыхӑнтарма пулать. Вӑл пӗрремӗш утӑмӗ вӑл ман пулнӑ ачасем вырӑсланса кайнипе кӑштах чӑвашлантарас тесе. Мӗншӗн тесессӗн унта веҫех ӑнлантарса паратӑп чӑвашла, чӑвашла веҫех каласа пыратӑп. Вара вӗсенчен Тӗрӗсем ҫинчен мар, тӗрӗсем эппин пӗтӗмӗшле хамӑрӑн пуянлӑх, культура пуянлӑхӗ ҫинчен каласа пама май парать, ҫапла вӗт? Ҫапла май парать. туллин ӑнланаймастӑн. Ҫавӑн пек тата ӗнтӗ хӑйне май ку чӑваш тӗрри тӗрленӗ май ачасен мӗнле калас та математика шухӑшӗ те кунта пур. Мӗншӗн тесессӗн кунта чӑваш тӗррине тытӑнсассӑн, пӗр вӗҫӗнчен тытӑнсан шутламасӑр карӑм пулсассӑн, санӑн тӗрӗ урӑхланса каять, паллах эс арпӑшӑнса пыратӑн. Ҫавӑнпа та тӗрӗ вӑл урӑх, урӑх енӗпе, хитре марлӑхӗпе пулса пырать. Ҫавӑнпа та математика енӗ кунта хӗратсене питӗ лайӑх туйӑнать. Хӑш-пӗрисем пӗлнӗ енченех камӑн математика лайӑх-ха тесе ыйтап та, тӳрех пӗлетӗп. Ку чӑваш тӗррийӗпе питӗ лайӑх каять-ха тесе шутлатӑп. Кӗсен тимлӗхӗ пур. Вӗсем шӑппӑн лараҫҫӗ, тирпейлӗн лараҫҫӗ. Чӑнах та питӗ хӑйсене май тӗрӗсем илемлӗ пулса пыраҫҫӗ. Апла пулсассӑн тӗрленӗ чухне, ҫак капӑрлӑхсене ӑсталанӑ чухне ачасем тӗк ларма, вӑрах хушӑ тӗк ларма, тимлӗ пулма хӑнӑхаҫҫӗ иккен. Ҫапла-и? Ҫапла. Тата ӗнтӗ сӗвевӗмӗн сӗвемӗн ҫиппине шутласа, пӗртен-пӗртен шӑрҫисене шутласа, шайлаштарса ҫаксене капӑрлӑхсене, эрешӗсене туни, ҫӗлени вӑл ӗнтӗ илеме туйма та пулӑшать. Ку кружокпа ҫыхӑнтарас тесессӗн ман ытларах чӑваш тӗррипе ҫыхӑнтартӑм та ӗнтӗ. Ачасем ыйтаҫҫӗ, бисерпа та вӗренес килет теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑхӑт кӑштах иртсессӗн чӑваш тӗррине пӗлкелесе ҫитсессӗн эпир тата малалла урӑх ӗҫсем тума тытӑнасшӑн. Тӗрлӗрен акӑ бисерсем кунта пирӗн бисерсем тата хӑйне май тепӗр интереслӗ ӗҫ киносайка. Киносайка хӑйне май вӑл Япони техникинчен килнӗ ал ӗҫӗ. Питӗ интереслӗ хӑйне май. Хам та эп 2020 ҫулта хатӗрлерӗм чӑваш автономине пула ҫӗр ҫул ҫитнӗренпе ӗнтӗ ҫын пек пысӑк ӳкерчӗк хатӗрлерӗм. Унта ӗнтӗ ҫырса та хӑвартӑм Чӑваш Ен ҫӗр ҫул пӗрле. Пӗлтӗр вара ҫавӑн пекех киносайкӑпа хатӗрлерӗм. Йӗпреҫ районӗн гербне хӑйне май питӗ кӑсӑклӑ ӳкерчӗк пулчӗ. Кӑҫал та ҫав тӗллеве лартас тесе чӑваш хӗрӗ киносайка ал ӗҫӗпе тума тытӑнтӑм. Паллах, тепӗр пӗр-икӗ уйӑхран хатӗрлесе пӗтереп тесе шутлатӑп. Киносайка мӗншӗн интереслӗ? Унӑн йывӑрлӑхӗ ҫуккӑ. Ачасем интересленсе кӗрсе каяҫҫӗ. Унта мӗншӗн тесессӗн ӗҫӗ мӗн ҫинче тӑрать? Пеноплекс ҫине илсе ӳкеретӗн те пӗр-пӗр ӳкерчӗк, пысӑкрах ӳкерчӗк, каран касса кӑларатӑн. Каснӑ хыҫҫӑн пӗчӗк пусмасенчен ҫавсене чике-чике ӳкерчӗксем пулса тӑраҫҫӗ те ачасене вӑл питӗ килӗшет. Паллах ӗнтӗ вӑл шухӑшлава та аталантарать. Мӗншӗн тесен вӗтӗ-вӗтӗ япаласемпе ӗҫлени пӳрне вӗҫӗсене аталантарать, хӑйне евӗр массаж тӑвать теҫҫӗ. А пӳрне вӗҫӗсем вара пуҫ мимипе тӳремен ҫыхӑннӑ теҫҫӗ ӑсчахсем, тӗпчевҫӗсем. Ҫапла вӗт? Ҫапла, ҫавӑнпа та хамӑн кружок йӗркелесе янӑшӑн питӗ савӑнатӑп, ачисем те хӑйсем савӑнаҫҫӗ. Ку кружока малалла ертсех пырасчӗ тесе тӑрӑшатӑп. Ҫак эрешсенех ӗнтӗ, сӑмахран, куллен ҫӳрекен хутаҫсем, сумкӑсем ҫине куҫарма пулать, ҫапла вӗт? Тата телефон енчӗкӗ тума пулать. Ҫапла-и? Пурри пурччӗ, анчах та кунта илсе килмерӗм. Хам та хатӗрленӗ, пӗчӗк сумкӑсем те хатӗрлетӗп, аха, ҫапла. Ачасем хӑйсем те вӗренеҫҫӗ ҫавна тума. Ачасем халь вӗренеймаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир ытларах халь хатӗрлетпӗр чӑваш тӗррипе, мӗншӗн тесессӗн халь республика шайӗнче иртет Ҫӗрпин тӗрӗ конкурсӗ. Эпир унта ҫак ачасемпе пӗрремӗш хут хутшӑнса пӑхасшӑн. Пӗрремӗш пай иртет ак ҫак эрнере пирӗн патра, Йӗпреҫ районӗнче. Манӑн ачасем хутшӑнаҫҫӗ виҫҫӗшӗ вӗсем кружокран. Ҫавӑнпа та ытларах хутшӑнатпӑр чӑваш тӗррипе. Апла пулсассӑн чӑваш тӗрри паян чӑваша, чӑваша ҫеҫ мар, тӗнчене те кирлӗ, вӑл кӑсӑклӑ, вӑл пурӑнать. Ҫапла калама пулать вӗт? Паллах, калама пулать, мӗншӗн тесессӗн хам пиллӗкмӗш курса ҫитсессӗн тӳрех ӑнланса илтӗм, мӗнле чӑваш тӗрри, мӗнле илемлӗ, мӗнле хитре-ҫке. Ачасем те халь интересленсе кӗрсе кайни вӑл хама савӑнтарать. Йӗри-тавар пӑхатӑн та, пур ҫӗртре те, интернет уҫлӑхӗсенче те курӑнатӑн, чӑваш тӗрри курӑнать пур ҫӗртре те. Малтантарах ун пекех курӑнмастчӗ. Халь аталанса, вӑйланса пырать. Вӑл хитре, вӑл илӗртӳллӗ, вӑл ҫутӑ, вӑл пире те ҫутатать. Ҫакӑнпа хамӑрӑн кӑларӑма эпир паян вӗҫлетпӗр. Дина, тавтапуҫ инҫе ҫула ҫывхартса, ҫывӑх туса пирӗн пата ҫитнӗшӗн, ҫак пултарулӑх ҫинчен каласа панӑшӑн ӑнӑҫу пултӑр малашнехи ӗҫӗрсенче. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа хамӑрӑн кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Илемлӗ, тухӑҫлӑ кун сунатпӑр сире. Сывӑ пулӑр. Тепре тӗл пуличчен.